Tati wanyu waja, tati wanyu waja, namuje, namuje, namuje. Namuje be. Namuje be tati wanyu waja, namuje vane jo radisi mwana tongomana. Ça va pas du tout. Naje radisi watru petite ri. Rilishe be ubishi ukomo jambwani mamu, ubishi ukomo. Ubishi ukomo raeketsi rayakiziana, wasi na wasi raimana na vale ubishi ukomo. Namuje, namuje, namuje rambiane tari lawe tari ngie oho. Tati Soma na msona ba tati alawa na tizai tavani tsilemewa lemewa na jana ketsi vani. Tsiwono shitru Facebook vani tsidjile musée, tsidjamba ile nde musée ya havi nde yatrilwa moro, yasakajewa, yafanyiwa. Tsiwono mtru afanyao, watru wafanyao, watru wahangiha. Amba pvo watru warumwa, wandru wafanye. Tafadhali wa Maore msimane wanyu na wanyu. Mana lera ikao, narongoa amba parce que vanu wanyu watru wa laboratoire nde mruma wanatsa wale waidja pamandze nodjo fanya dégâts hule. Namrongoe mana neka msongo amba wanyu watru wa laboratoire nde mruma watru, ça veut dire, watru wale wandru wafanya saccage, watru wandru wamenye. Wanatsa lera wamenye oka msija mwadja mwaraketsi radisi wanatsa nu trongo zini heli zendrao, muzifanya mamera. Mamera ya Petite-Terre wo waili. Kawasima watru wadjua solution kula mndru aketsi mana ari watru wasitushe watru wale mana vote tsizo. Ata vanu wananyangu ndrisiketsi kamwe na mnezina mba vote zaidja mtsaha watru wale wandra mvoteni, musilisha watru wavundziwe magari, watru watriye moro ule, mana mba mtsaha vote, mvotewe, mana mwairongoa watru wale katso vote. Ata vavo risiketsi na mnezini talini. Mana tsi ntaonyi mdjorongoa mba pvo wantru warumwa, mba ndaruma mtru adjatriye. Watru, kamsona mba wanu watru wendza roho mbi. Watru wendza roho mbi nde rilio nao vanu wana wao waruma wandri wandra wafanye. Neka pvo watru waruma nde wamayao. Mana wanyu watru wa laboratoire, kamtsofikiri amba vale wale majeunes mana wale wanyu nde mwalela watru umba wo wanyu kamwe. Wanyu mamera, pamandze na laboratoire. Wanyu nde mwalela taabu zile zidjao vani sa kula mtru aketsi, wananyanguni. Mara indra itsahuwa na ritsahuwe. Na ritsahuwe fete be Maoreni tsiani isirilawa. Mana watru wakasubutu rongoa mana wami suku iyo. Tsambilwa mba fahamu tsa mwa, unaingia mwa politiki nisirongoe be watru ata vani. Nisirongoe watru wadjarule taarifa pia mana mba ndi mtsaha wavote. Mana nsona noru wami kamsinria, kamsinambia, kamsintahamidza, kamsinbaya mabawa. Na wami neka tsina wana wane, wami nde watsanu. Ro watsanu risivote. Be neka mdzwana na wana wa watsanu, baba na mama wararu ndo wavoteo wami, wao mama na baba kawasivote. Ça fait que mdjo mketsi vavo amba paka risingamia rife vani, nde mtsoketsi omuhime mrongoe amba, ça fait que nsumwambiani mamera ya Petite-Terre. Neka kamwahima mwaréagisse. Uvutsoka taabu, watru watsodila vani, mana ndo heli urilila urimidie na mtafadhali mzie trongo zini. Na mtafadhali mzie trongo zini. Na mtafadhali voti zaidja msihe udjo na mabawa na djau na djau, na mbauhe. Na mbauhe shitruzo. Be ritsotambiha vani. Sababu vutsoka mana trongo zini wasi, mana politiki mwifanya vani wanu walio vani wanu mwafanya politiki za shimao, o za shikomoro. Amba ni mbani huvote. Ye shifarantsa, c'est pas, shifarantsa, wawo citoyen, lazimu devoir yaho wa uvote. Welewa, be tsi kamba uri wampare mtru latsa vote, wamwambia uve marike, tsidjo wandru wave wandzuwani walio kotsono, mana nde likao. Yo nde mana kamwe ritambia vanu wadjo kamba vani pvo wandzuwani walio udjo, na leta papier, na vale watru wale pia waviro, makandida yale pia loto wa marike ha mtru moja, mtsikatsi zishuhudia. Mndzuwani bandra hari hatru vale, kula mtru akongia ko mtaxe, amwambia rana wawe, rana wawe, ta siku ule apara, mana ana wao pia be, ule apara ndra zini. Ça fait que narilishe pvwa ika djiri trongo msingalie nde wana wanyu wao, mwawadza wengi wao mwandra mwawalisha malavuno la setamu. Mwadja rongoa watru manhana na manhana pvani. Ukamba parti ile nde yaruma ule he wanyu. Basi namketsi pvapvo. Namketsi kula mwaona watru wao wanatsaha wadje wamenye wasekaje mrongoa amba nde Alawiya nde yaruma. Mana kasarona yo affaire politique, na wasi mwahidzi balabala, na wasi rahendra. Raisikidzana, rahimana wasi na wasi, na pvale watru walio maadui ya pvani. Maadui ya pvani. Wabira hapvati. Wambira hata tsina nafasi ya udja belera ntsodjao. Mbona? Ntsodjao pvapvo ntsi hadisi pvanu tsina tomana. Leo tsitseta. Mana pvale. Pvwa wantru masikini wakiya mbari. Mngazidja lava tamana por moyo wangu waseko yatru wakashanga swafi wakawa tambiha swafi. Tsiwambia amba pvanu raha, tsitsaha na, tsina ulemevu. Tsina ulemevu lera utsolawa ulawa nde ntsodjo rongoa be mra tsisimana ta leo tsiya tsendre. Tsanu wambieni wanyu wangazidja mlio Maore, hususwani la Batwara na Pamandzi. Nisimwambiani quel que soit les X et les Y mwahangu Maore. Kamsida gona ngube Maore yangu. Mwahatru. Tsiwambia amba watru walo rongoa wapeu nami tsiwapeu. Mana lera wakao wako cité, wao kalarwa mde cité ola en, tsiketsi lopitali namna nsinda docteur, wangazidja wao kavwe, pvani vote pvale wasini provoquer. Neka waelewa amba mi tsi mbuzi urde wao. Wao nde mbuzi, mana walishi Azali, awaindzia ho warenge bahari watrala, le wasudjo lidza mwenyewe tsi mana wami tsisiweke. Wami nde tsisimria nde nimwambiani wo. Be wami tsina ta mtru wa Maore, alhamdulillahi, mna mtru adjanira, wao shitiya utuwanira ma, wakorongoa ari tsina porno na itowa, mana ari tsidji segehe mberele, ari nirongoa fahamu, hakini ya Mungu wami, hakini ya Mungu wantru wani muona ule mtru afana, ari wami nde nifanya una singe. Mngalie ule, ungalie na badu udjo amba wangazidja kamdjifanisa. Ari wamfana na singe, basi ule akotwa tsidji Rafiki Dalvin. Dalvin, tsidji Dalvin, tsidji Dalvis, tsidji mbani. Wami pvale usudjo kiamba ratowa video yangina mari tsimshika amba adoptewa. Rafiki, tsihupoze question. Wawe ureconnaissewa na babaho au wadoptewa? Tsambe wadoptewa, tsihupoze question. Ureconnaissewa na babaho au wadoptewa? Répondez. Wala usudja tsikia ari urongoa mari tsiuhiri privé afa nguhudjuwa ta hata. Wami hudjuwa nde wami usudjo uhira privé amba ulishe be urongoa uveleshea SDF. Kana nyumba uveleshea trinini, i vidéo. Basi wanyu mana trinta, franchement, vous êtes vraiment bête plus que le mot. Wanyu kiasi mhodza utrongo namwambiani mhodza nuta ya mbabusani. Ufikiri dje tsikana vidéo motso ila tsakeme namna iyo. Neka upvendza watru watsi mtsanga mudjiyo tsi problème yangu, utsodjuwa wapvendze. We tsi shughuli zangu. Be, namdjuwa amba pvanu mwadagona wantru. Afa pvani champion wanyu ahavi. Wami ntsatu mna be champion wanyu laka préfecture pvani kamwe ahavi. Champion. Pvani ahavi mana wasi ritsarimone swafi champion pvwa idjanu la tsakeme ritsarimone champion ahavi. Wanyu mwamkadza champion. Mana ule nde akodjo mrengeni ya mapapier pia hunu Mbeni yo. Ho. Pwiriri, pwaroro. Afeke, wami tsi daba ari wasini provoquer lopitali, ari wami daba, wami mtru ntsangia docteur nakondo provoquer lapitali yangu. Nende natia taabu lapitali yangu kasi El Maarouf. Be wapva lopitali Marcel Henry. Nde watsandjo nifanye fidjo tsimviri, waka pvapvo, badu udjo amba wadjenwa na maswa. Tsina premier numéro na deuxième numéro, mana tsikadungana mna mwanangu. Tsidja tsiviri tsingia, wahandra hule, tsifanya trongo zangu tsilawa. Tsidja tsingia docteur ahidjo buwa. De Wangazidja le nandzo mimi mbio ro sibalilia na he wanyu, hangu, Maore hangu. De msidjo nibalilia lapitali yangu, ko kwangu akotsaha wanyu, ko kwanyu arongoa khairi ya muhogo nyongo, raha na mkate wa dipe wa diberi. Leo mtsamdjo mkutwe dipe la diberi langu. Neka lapitali kamtsuvira avant moi mko kwangu kakotsaha na ka dernier masuzi. Wandje ko kwanyu kutsaha dernier masuzi, de mana msimsika dernier masuzi. Tso hambia wo, lera wanona vavo. Ye, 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 afa wanyu wantru trini bo. Ye wantru hindri, ye mna hindri hunu, mdja mwakodjofanya hindri. Paka numvumbulieni ndrongo mwakodjofanya hunu mpare mapesa. Tira munu mkia balari. Ene kanga bo mwanamshe Mngazidja. Hey. Tiramu. Watru wakamwambia ni befu kafu Mngazidja akofanya hazi ha Mwarabu, ara kofanya kawakomdjulia, kawajua tata bia Yesu hambia. Mngazidja afu Dubai, mtsika Dubai. Wami tsika Dubai lera Mngazidja wafa raka ha Mwarabu. Watru kavu tapra kujua trongo akaifanya. Wakia twamba afu, Wangazidja lo mrenga be kawajua ta itabia yahe. Msidja wasidja wa mlabani be wa mtsika Dubai lera Mngazidja wafa, ara kofa, karashinda, kawashinda wanambia wani viti, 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 taka wanambia trongo za Mngazidja ule, afia Ungazidja afu Dubai, ha Mwarabu, karajua trongo aza kompara ha Mwarabu wo. Akofanya mtru ashi Dubai hazi Mngazidja. Mtsaye mwazidzitsa, aka, hebo tiramu. Aka, karajua amba afiadje, afiadje mdja mwazidzitsa be Mungu akanetsiswa fitsika Dubai lera Mngazidja wafa. Wani vitsi ya vitsi ya vitsi ya kawastawa nambia be, mana Wangazidja udzitsa siri zao. Waswa Maore de karla wa ula wa, wanje, basi waingalia mafuridanka wale wamba waketsi Farantsa ta nyumba kawana Maore, aro wasijue ketsi warongoa, ba, wanyu, mtsamlidze wandze wani mnyima dzitsi mwambia namba, watru wao, warilidza. Wamtsarongoa de wanyu Wangazidja, tswambia de wa Maore wahimao, amba aro wasimdailiani kawana ta nyumba Maore. Aro wakondro tuma Farantsa, watru wakodjo tuma wanyu mtumu trini Farantsa. Wanyu mtumu trini Farantsa. Mana tsiki arivwa mtru alio Marseille hatru oho, akolagua runu lampuka ina shitswa, ile akodjolagua, akodjo dailia Wangazidja na Ndzuani. Wawe una trini Maore, wasi tsimwambia namba wa Maore, kamna shitru, kamna ta vanu volola, kamsina droit mwadja mwatowa hanyu vani. Wanyu, vous avez pas le droit d'ouvrir vos bouches. Vous avez rien ici. Wao kamna ta nyumba hunu, amba itsodjo vundzwa ta mdja hasere. Wasi ritsaha kula mtru awaha alio na nyumba yahe, atsodjua, mana tsidjua amba kula mtru awaha alio na nyumba yahe. Katsosubutu adja vavo masirongo amba, katsodja. Mtru kana nyumba mlawa mwakodjo tuma Farantsa na La Réunion. Mdja mbele ya de wasi ritumu, regea dzatru wanyu mketsi oho. Kamna kauna, kamna kanuni, kamsujua vani mdjao. Ça fait que, hey, ari na ikeru de dwa msila va Shingazidja, mana Mngazidja ta dio mwono ahibi na mnene isiki mwononi, waye hana. Na ikeru de dini ya Rahamani unde Mwenyezi Mungu. Ule wingu na nshi vandre yatsi be Mngazidja wafu akofanya hazi ha Warabu wao. Na mdzise fete Dubai wao tsomwambiani. Wamtsika Dubai. Lera ndzisao, watru wao wako nikitsa, kitsa, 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 no nivitsa na mneka wasinambia zitrongo. Quoi ? Jeje no iko, wo kukirwe zima kilimu. Mantali kusita kilimu ya patswa. Ho, ho, ho. Lera nwambia vane sona baridi zima kilimu. Wo kukiri das leo tsawe, amba mama ife. Dans la chambre. Eh? Ça fait que wamtsika Dubai, tsisijua ile année combien, raka vavo mwana mtsa Mngazidja afa Dubai akofanya hazi tsidji ha Mwarabu tsidji ha Tindagoni. Usimwambia ni wamitsika Dubai. Tsajua mwatima mana wantru wonsi wadzisa mkini wakonjua feti mana wakonjua be. Uelewa? Wami tsisijua mana mtsakana tsidzisa watru wao wani vitsi, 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 sabu tatsaparana. Tsidzisa shitule ka washinda warambia, wasoma kwa watsorambia, wasoma uredera ikana trongo zatru, vola wa masekwentupa. Wami tsimwambiani wa Maore, wami tsise cité de mbane ombane, mndru kana shahe hunu. Amba délinquant tso mvundzela tso minya, mndru kadjabwa hanyu Facebook. Wasi ritsaha watru amba washindru wawa hahawo. Mwakodjo tuma, mria mfanya. Be mndru katuma. Asila we ka, ka, ka. Uri nyunyi, namdje mwahe hanyu. Volere mbwe hanyu. Amba ruwa nyumla Farantsa mwakodjo tuma. Wandzona kola, wandzona djatume hunu. Wasi karara djatuma, mani wawe ulio Farantsa, waparo teza sheri wa Farantsa. Waparo teza sheri wenye woho. Waparo wadjibu oteze sheri. Wao wala wakodjo tuma na djelo wakodja na ndabu yao na mastehi yao. Watsotuma ndredzao. Be wasana wavingi roho mbi zao. Warona wamba ripatsa, wasi de rashwazise rike Mfarantsa. Wami tsijua mana tsi ntalio watsodja wadja wariyenge, wanyu wa Maore, wanyu, afa wasi de raka muhirani hunu. Wasi karaka muhirani hunu be. Ça fait que nsumwambiani wanyu wa Maore mlio Farantsa. Kula mtru awaha waye kasubutu nyama dzi hunu. Ka kila kana La Réunion na Farantsa, na la Farantsa. Kula kana de kalawa. Anya, nya, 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 nya. Anya, nya, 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 nya. Anya, nya, nya, nya. Keno rigawa litini no. Kula mtru kana shitru vani. De abo hanyu. Be djeli mkamdjua mtru mutrini de mwakodjo ituma Farantsa mtru mutrini. Na mnambie shitru mwaituma mlio na ihunu. Trini. Na mnambie nyumba mwaiwaha hunu, trini, mana djeli mkamwaha. Mwatsoona utungu wa mayolera mtru aremwa fenêtre yahe ta yapasulwa. Watsoona utungu ta waodwa handra tsoka wapeu. Be le pvo kamna shitru hunu, na msibale hanyu be kamna carte d'identité ya shimaore. Hunu itsa mtru alona carte d'identité ya shimaore de arongowe. Be kafutsoha mtru kasina carte d'identité, alona carte d'identité ya shikomori na rangowe le Komoro. Wanyu wa Maore de nimwambiani wanyu Maore mla La Réunion na Farantsa. Namdjuwe fete heli mwirongoao hunu. Namdjuwe fete heli mrongoao. Watru wakodjo tuma, be wakodjo tuma. Wawe waparo ndro hiba shitro vya wantru. Wawe urongoao, waparo enda ndro hiba itro vya watru. Wasubutu nge ha Larbi uhiba itro vi. Mana ule jirani wa Larbi, uhiba itro vi. Wasubutu wendre hata wendre la poste ndro hiba itro vi. Kusubutu. Wao para marikeza wao ndo nunua. Basi watru wao wasirihibia. Be wakutsodjua mana kuna ta shitru hunu pvo usihibiwayo. Sumwambiani. Wami tsahara amba msilagu, msitrinini. Mndru kana nationalité ya shimaore asilague. Mana eka sina vani hunu amba watru wao watsono mmenyea. Watru katsono mmenyea, mana djeli mtru akana, akodjua amba tsomenyewa, katsuamini amba tsohibwa, ahime na mneni, nodisa shitso amba, wasi wa la Farantsa rakodjo tembea, wasi karakodjo tuma, wasi wa Farantsa. Na mkana nkili zanyu, wasi wa Farantsa. Wasi karakwenda Farantsa amba ritsondro trinini, wasi wa Farantsa ritsodjua ritourne rende La Réunion rende, wao kawasijua wao wangia widzi vani, wao wangia ha widzi Farantsa. Ntsano mdzise wawe. Wao naonesedzwa video ya mana tatsa ungalia mana mi watru kawana nkili wa mtsendze na wangalia. Wawe ntsano hudzise. Wawe lera kopashia udje Farantsa, ukaupashia kwasa kwasa. Mana lera ngia Farantsa, Farantsa hujua amba ungia hahe. Na waye ajua amba unu Farantsa daja hahe. Be watru wapashia kwasa kwasa nungia karisujua amba unu mbani mwidzi ne mbani ne mbani ujoketsa mbari, watru wasijoketsi mbani. Basi nsulagua mtsokodza roho zanyu ta mufi. Wasi na pvatru pia nyuma, fikira zanyu sasa na wantru wao. Wasi lera watru wakola, wami lera nakola hunu nakonda Farantsa ngakondo tuma. Mana tsa msituma sona. Mana tsa hangu. Tsa hangu. Tsa hangu. Mnelewa? Neka mfano hangu, watoto wo hangu. Neka watoto wo hangu. Be wantru kasina tavani vwa uketsile paka tsodja wananya hawambia tsengelea nlale. Basi nsuhambia bweni wa mtside na wana mdani tatsuhuji. Wamukia tu bwa mtsuhuji. Watru wahujuao, wajuao na hanyu, na wakia wakohutsema. Wami ngatsidja tsizirongoa tu. Wakohutsema mana ujua na hanyu, ujua pia na tunuzanyi na tu, ndo wakohutsema. Wami tsengedza tu, mana mtatsiju, mana mtatsangalia video, be tsi ono wantru walio laboratoire ndo wakorongoa. Mana watukiwa. Wastukiwa. Nde orisidili hao twasivundzwa, upasulwa ligari, nanyi mdja mketsi, amba msena mwatsa étovi ha larbi na pomme de terre mwahila, mdjo mrambie wantru unu amba wantru wakodjo tuma. Wami nde nakondo tuma. Bana tsilo tuma tsidja dzangu. Mtsidja mwadzitria amba mwakodjo tuma, kapvutsa mndru akodjo tuma, hona, hanambie mndru, shitru mndru aifanya, mndru asiketsi, Namwambie wandru oho. Ça fait que wami kazatria shuhuli. Ndaipara nafasi amba tsisindzia, mana mi tsena ndzia, mi tsi ndzangu burara na strongo pia. Ritsodjo hadisi bon na bien. Mana vraiment, rangu asubuhi nahima tsavumwa. C'est quoi les boîtes que j'ai vues sur le congélateur là ? C'est la salade. Vous avez pas mangé la salade ? Non. Je vais la mettre au frigo. Natrile poubelle. Tsitsoya tsena salade ilo be. Ça, c'est pas des salades betterave frais. C'est des conserves. Ça fait que wami, sa pvanu mkazantia tashu de be wananyangu na wamayangu wa shi Maore ndo wakashanga swafi tsuwambia amba. Wananyanguni, kweri wanyawe, kweri, kweri wanyawe be sinyalewa. Mwana kadombowa. Ha nguvu wayidombowa mara moja wana. Wananyanguni watru wanawambia trongo yawasikitisha, mbona yasikitisha ta walio TikTok woho, TikTok woho, tude anlawia. Wakukana porno wa igamisi. Kawatsukana porno tsuka pvanu itowa hale mbona. Tsuka pvanu itowa hale ndo waketsi hari wasitowa porno, rwa ivele ya tiji ya vyo. Mbona mashayi. Watru wangu. Msimdishane nende nalale ta meso kamwe wavendze meso vendredi. Juste, tsi, nakutsa nende bironi, be paka tsochere. Nadia uka nkonje basi, sabu konje waka kwa mona Dinani Bilali, mana Dinani Bilali ande konje hali karisumona. Ami msimdishani wani be. J'ai trop sommeil, tsapara nafanya mwana la sieste mtsana. Basi wamayangu, wananyangu, wandzani wangu. Mwaika Facebook pvanu namke makini. Tsimwambia namba watru wao labda tsofanya montage. Ndo wadjatria amba udo de wami. Azali aniporter plainte. Zo ntso zirongowa de mesi mana nsindzia, mana zo za nyingi. Ntsari mwambieni be zo nsindzia. Mwelewa? Msumdishani mana msunona matso yangu be meso kamwe wavendze nkatsi himi na bonera, nami ntsohima nazo numweledzeni bon na bien. Bravo, je vous adore.